töötaja vaatest tegelikult nad tunnevad, et see ei ole eriti arendav, sest et fookus on ainult negatiivsel, ainult kritiseeritakse, ainult märgatakse seda, mis on puudu. Ehk siis see noorem põlvkond veelgi enam vajab seda tagasisidet, sellepärast et nad tunnevad, et töö on nende jaoks see eneserealiseerimise koht. Töö ei ole lihtsalt koht, kus teenida raha, et endale kodu osta ja perekond luua, vaid töö on koht, kus kohas ma oma tugevusi realiseerin, kus ma eduelamust kogen, kus ma oma meeskonnaga koos midagi saavutan ja me põnevalt aega veedame. Ja seepärast see surve juhtimisele on veelgi tugevam. Aga kahjuks, kuna paljud tänased juhid ise on ikkagi nende esimeste põlvkondade esindajad, siis nende jaoks selline aastas korra arenguvestlus on piisav, et võtta aasta kokku. Ja arendamine võib tähendada seda, et me võtame kokku, mis on puudu, mis läks valesti, mida saab järgmisel aastal paremini teha. Ja juhi vaatest on see positiivne käsitlus. Ta tahab aidata. Aga töötaja vaatest tegelikult nad tunnevad, et see ei ole eriti arendav, sest et fookus on ainult negatiivsel, ainult kritiseeritakse, ainult märgatakse seda, mis on puudu. Aga kus on tunnustus, kus on tagasiside? Ja see kõik tekitab minust tunde, et mind ei märgata, mind ei hinnata. Ja see tekitab käega löömise tunnet. Nii et ringiga see jõuab tagasi tegelikult jällegi juhtimisse.